Kibuba sangama, pa ola angangma. Kibuba sangama, nenok pelatepang, Tebu dangi arung Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nem olujang. Na bensatet kümtet pa züi ali, tamanger shia dang Tsüngremi nangzü, tesembatsü menen nisung amangra, idang yongji sa tatok agizüker. Kibuba sangama, pa ola angangma. Kibuba sangama, nenok pelatepang, Tebu dangi arung Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nem olujang. Mapa tulu pai inyaka sayuogo, Yisu ajanga tepelatsü tulu, ano temerükba temapa dang lir, pa angudang tesüngmangtsü asütsü. Kibuba sangama, pa ola angangma. Kibuba sangama, nenok pelatepang, Tebu dangi arung Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nem olujang. 2021 asoshi, mezüngbuba Budhbar aonung sentep nung adentsü asoshi, koika mokrema tesem balala nung mena lir, nenok ajak dangi küm tasen salem benarur, Tsüngremi asenok iba külemba nung temoatsü agütsütsü asoshi ni ayongzüker. Tsüngremi iba maongka tulu agütsü nung pelar, aser asen sanükeri iba maongka kü nem agütsü nung pa danga pelaba shisemer. Taküm asenoki yimya balaka nung Christmas aser New Year mungogo. Kar kanga tsüratema mungar litsü südi. Ano karbo tsüra metemi, aya, yamado sasü no ta temulung shiranga alitsü südi. Saka Laishibai ashir, tang tang nungi kechiba agi tajungba ta nai tasüngdang. Kechiyong iba indangji nai shisa akaba agi asüngdanger masü ta Sayutsüngir 7:10 nung ashir. Anungji, kechi südir sang, agi tesüibaji menungra bilemtettsü akok, saka agiji tajungba. Anungji ni agi ama dodang liner ta shibai asüngdanger, ibaji tamashi ta asenoki Tsüngrem o nungji angur. Iba tangatetba nung asenoki taonung mapang tatsüka agia, Mara nungi Elimi odi ta asüba onük nung ni asenok den jembiner. Mara nungi Elimi odi. Asenok den azüngtsü shimtetba laiji, Anitet 15:22 nungi 27 tashi ni asenok den yamai azünger. Kodang Mosai Israel purtem temerem tzüyim nungi aniteter külen Shur-linüki aru, parnoki lisem lima nung anogo asem nü jajaka tzü mangu. Aser kodang parnoki Marai aru, parnoki Mara tzüji mejemtet, kechiyong tzüji takok liasü. Anungji iba tenüng Mara ta aja. Aser nisungtemi Mosa anema nemnema ashi, asenok kechi ajemtsü? Aser pai Kibuba dang ayimten, aser Kibubai pa dang süngdong ka sayu, Aser pai aji tzü nung inoktsü nung tzüji tanang aküm. Yangji Kibubai parnok asoshi yimsü ozüng ka yanglu, aser yangji pai parnok tendang. Pai ashi, nenoki Kibuba Tsüngrem ola angati süra, pa tsüngdang kechi shidak aji inyakti süra, aser pai melabatem nung temulung agütsüti süra, Ijip nunger dak ni tongdaktsüba tashidak ka ta ni nenok dak metongdaktsütsü. Kechiaser na aneptsüba Kibubaji ni lir. Idangji tsübok dak 12 aser asangdong neter alidak ilemdonga parnok aru, aser yangji parnok tzü anasa anen ta Tsüngrem o jagi yamaji ashir. Tang asenok den azüngba tukong nungi teratetba kar asenok yamai reprangdi. Parnok lisem lima nung anogo asem jajar külen tzü mangu. Lisem lima ya kodang asenoki reprangdangdir, pa tatsük, aser mapang shia sandstorm arur, yipru aider. Aser idakji tzü yata mangur, mesüra mali, akümboka mali. Aser iba tereprangtsüja, scenery ja, kecha jangartemer masü. Anungji lisem lima jagi ibaji sayur. Tanabuba nung parnok mara tonga aru, mara tetezü tako ta laishiba nung asenoki züngogo. Tanü iba jaka ya kodang asenoki reprangdangdir, Ain Hawara ta litsü. Aser iba Ain Hawara tanü lima ibaji lir, iba nungji tanga tzüji tako ta shirji. Verse 25 nung kodang reprangdangdir, Kibubai parnok tendang ta asüba ka angutsü. Atidang ta masü saka tendang ta lir. Anungji tendangba aser atidangba ana ya keni balala. Pezübuba nung tesem kati aruba asenoki angur aser ibaji tanga kecha masü saka Elim tesem ya aru. Aser iba ya reprangdangra iba ya oasis ka dang lir. Lisem lima nung tesem tesem nung tzü kar angur aser ibaji ka dang ta ashir. Aser iba ya Mara nung agi southland mile 7 shi pilar. Tetezü mile 7 ji kodang reprangdangdir kilometer 11 aser meter 200 ser ta pilar ibaji liasü ta ashir. Aser tanü iba dang ya Wadi Gharandel ta ajar, Wadi Gharandel ta ajar. Asenoki kodang reprangdangdir, Tejen Lai nung tsübok dak 12, na? Tejen Lai nung kodang reprangdangdir, tsübok dak 12, Elim nung aliba tsübok dak 12. Iba yagi Jakob erjir Israel kidong parnok 12 indang ashir. Aser idakji asangdong, na, palm tree, neter liasü ta ashir. Aser iba jagi Israel nunger parnok neter Egypt-i aiba indang signify aser ta kar ibaji ashir. Genesis 46:27 nung asenoki ibaji angur. New Testament nung iba indang signification, na, ibaji kodang reprangdangdir, Mati 10:5 nungji ashibaji, nütsüng 12 shimtetba indang. Na, tsübok dak 12 ji nütsüng 12 indang ashir ta ashir. Ano Luk 12:1 nungji kodang reprangdangdir, Yisui parnok neter anana anana sayutsüngitsü asoshi yokba indang. Asangdong neter jagi Yisu yokba indang signify aser ta kar iba maji ratettsür. Anungji iba teratetba temulung nung yur alidang asenoki tangazüktsü kar, terasa kar, onük kar bushidangdi. Aser mezüngbuba nung tatalokba to asenok aji nguogo. Aser asenoki ano mejangjai lirabang, Anitet 15:22 nungjagi 27 tashiji kodang züngdir, idangji ano nenoki tejangjaba nung metettsü. Saka ni mapang met kümzüktsü meji nung itemji mazünger, saka asenok den yangi tangazüktsü kar agizükner. Mezüngbuba nung, nisung mesüra asen lenir anema nemnemba nung kecha tajangzük mali ta asenoki angur. Kodang tzü tajemtsü mangu, parnoki Mosa anema nemnem. Tajemtsü mali, tajemtsü kechi ta parnoki nemnem. Saka Mosaibo menemnem, saka pai Kibuba dang dang ayimden, Tsüngrem dangi dang meyip. Aser pa nungi sayatenya talangzüba angu, Tsüngrem nungi. Asenoki Tsüngremi pa dang süngdong ka sayu aser pa iba süngdongji tzü nung noktsü tanang aküm ta asüba züngogo. Aser pa lenisüba nung takok angu aser Tsüngrem dang mezüng südaktsüba Mosai inyakba asenoki angur. Anungji tangazüktsüji kechi ta asürbang, nisung anema nemnemba Aji mara nung atalok o mara nung. Iba nungi Tsüngrem dangi sarasademba ola yoktsü. Na asenoki iba küm tasen nung, nisung anema, lenirtem anema, tenzükertem anema, mulungmaji nemnemba dang nung agi, iba mara tako lima dang nung agi, asenoki ilimi apuso aodi. Aser ibaji Mosai inyakba ama sarasademba, nemnemba to masü saka sarasademba mezüngsüdaktsüba küm ka südi ta asenoki mezüngbuba iba lesson ji angur. Tanabuba nung, yangi Tsüngremi parnok tendang. Yangji pai parnok tendang ta tukong 25 nung shia alibaji. Atidang masü saka tendangba testing. Test asüba ya asenoki kodang reprangdangdir, ya junger majung ta asüba test ka lir. Atidang ta asüba yabo kodang reprangdangdir, temptation ba ya kodang reprangdangdir, paji langka mesüra langka nungbo yurdaktsütsü, tsükdaktsütsü, temenen menadaktsütsü ta asüba ana ya balala lir. Anungji, yangi Tsüngremi parnok atidang ta asüba tetezüji, Tsüngremi kodanga pai yangluba meimchirtem matidanger. Saka pai tendangtsü, mulung sentsü tamajung agi, asenoki kar danga tendanga lira, joko iba küm tasen nungbo asenoki iba yimya tamajung toktsüdi. Aser joko mara nung agi ilimi asenoki apusotsü. Tendangtsü akok saka asenoki atidangba nung agi asenok anendi ta iba tanabuba tangazüktsü. Tasembuba tangazüktsüji, tukong 26 nung agi asenoki angutsü. Yangji yamai ashir, nenoki Kibuba Tsüngrem ola angati süra. Tsüngrem o yamaji ashir oya. Kibuba Tsüngrem ola angati süra tetezü, o yabo teti kasa lir. Ojang yabo, o yabo teti dang kasa. Na, yabo zülua yutettsü akok. Saka sa, ola yabo teti kasa masü, ola ya balala. O kasa saka ola balala agi, tetezü balala agütsütsü akok ta asenoki meteta lir. Ola ka angatsü aser angashitsü asoshi, tanga ola ajak asenoki anendaktsütsüla. Züngzünga, jungjunga angashitsü asoshi, tanga disturbance kecha malitsüla. Mesüra asenok sasa, iba tesem, noisy place nung agi pila aor dang asenoki tenük tenüka angatettsü akok, aser asenoki yamaji inyaker. Ola osü ajanga asenoki tetezüja, tuluba ka angateter. Ola osü jagi tetezüja melenshitsür. Kibuba Tsüngrem olaji kodangsa nai angashir? Mesüra bang, when was the last time that you heard the voice of God? Tsüngrem ola kodang angashi nai, last bubaji nai kodang angashi ta ni asenok dang asüngdangner. Mesüra pa den jajar. Joko küm aika, tang tashi jajara, küm 10, 20 jajara, ano Kibuba ola kendang mangashi dang asü. O, iba yabo tebilemdangtsüka lir. Tsüngremi, na aser ner kibong den mapang shia jembir sür nung, ano nai Tsüngrem ola mangateter asü, mebendangteter asü? O, bilemdangang. O nungdang, na, tetezü mara nungdang pela alitsü asü, joko ola angashitsü merangtsü. Asenoki o nungi ola angashitsü merangdi süra bang, mara tako lima nungi ilem jagi apusotsüla. Aji asenok dang, asenok tamang jenjang melenshitsüla ta shiner. Tesüiba yimya kasa nungdang lira asenoki kodanga tzü tanang alidang jagi maotsü. Kodanga ibaji mejemtettsü. Asenoki iba apusotsü asoshi iba lesson nung angateter. Pezübuba nung, tukong 26B nungji kodang reprangdangdir, pa tsüngdang kechi shidak aji inyakti süra ta shia lir. Kechi shidak aji inyakti süra. Tetezü, ne tsüngdang nai mulungba masü, saka sa Kibuba Tsüngrem tsüngdang, na, Kibuba Tsüngrem tsüngdang kechi shidak iba dang shiner. Yangi challenge kaji, Kibuba Tsüngremji asen tenük agi mangurji, pei senütsü südang südi aser. Tenla kidangbo Tsüngrem lir ma bilemerji, tenla kidangbo aibelen masür, azü kodang kanga dang junga lir, saka tenla ki kodang toksür odi, Tsüngremji tenüki mangurji to joko pei senütsü südang aser. O, asenok tamangertem Christian doctrine kaji, the omnipresence, na, Tsüngremji ajak nung lir ta asüba iba doctrine ji lir. Saka tanü tashi asenoki tenla kidang dang Tsüngrem lir ama bilemer, yimdong nung, office nung, pei inyakba balala nung Tsüngrem mali ama bilemra, Tsüngrem indang attributes, pa indang doctrine ka asenoki ignore aser, süra asenok tetemsü Christian ji masü ta asenoki angur. Aji süra mara tangatetba nung, pabi aya litsü no. Arungma asenokbo ilimia pusüdi. Tsübok dak ter ana lidak, palm tree netra lidak, tesüngmangtsü tebur tajung jaka jagi asenok apusüdi ta iba küm tasen nung tayongzükba pezübuba agütsür. Pungububaji, tapu 26:3 nungji kodang reprangdangdir, pai melabatem nung temulung agütsüti süra, Tsüngremi melabatem nung temulung agütsüti süra. Tsü temulung agütsütsü asoshi langka ka nendaka lir. Ibaji interest na tejangraba alitsüla. Temulung interest lir bang temulungji odang agütsü adoker. Anungji temulung agütsütsüla. Iba tejangrabaji emotion ajanga masü saka rational. Iba tejangrabaji emotional ajanga masü saka rational interest alitsüla. Tetezü asa adang jangratsüla. Tejangrabaji asa metet semunga dang agütsütsüla, bushitsüla, aser inyaktsüla. Mara nungji dang ain adoka ja shia kazü nungbo majungtsü. Saka sa, tim atemyonga ilim atongtsü asoshi meranga ani bilem arema jajatsüla, aotsüla, isem limaji saka sa. Tzü tako aliba asoshi chiba dang magütsü, tanang alidakji bushitsüla ta shiner ya. Anungji, Tsüngremi melabatem nung temulung agütsüti süra ta asübaji, asenoki metet semunga joko mara nungjagi apusüa lisem lima mile 7 aotsü asüyonga meranga ilim atonga aotsüji merangtsüla. Küm tasen 2021 tonger, ano tejenba küm sa menungra kazütsü asü. O, asenok tasenba küm ao joko. Anungji meranga ilim atongtsü asoshi jajatsübaji tongtibang ta asenoki lesson pungu nung angur. Lesson trokbubaji, verse 26d nung kodang reprangdangdir, Egypt nunger dak ni tongdaktsüba tashidak ka ta ni nenok dak metongdaktsütsü ta Tsüngremi nangzük. Temerenshi ter nung, Egypt nunger merenshiba to reprangdangar bang, parnok dak tongdaktsüba tashidaktem to reprangdangra, 7 out of 10, 10 liasü, saka 10 nung tenetbo wara liasü. Azü wara, alu wara, azüpong wara, manga wara, kiset shiruru, tepsetba wara, tepzünu wara, sungko wara ta liasü. Aser temerenshi asemji tamang arudaktsüba, mezüng asoba, ajak asüba, rirlongtsükba, itemji liasü. Wara ka den alitsü, COVID-19 den alitsü asenok tima temar to ya. Alima junga tima temar to ya, wara ka. Saka wara tenet arubaji bilemdanga. Saka asenok iba ma nungji sa melidaktsütsü aja ta shibaji. Pai ashiba, angati sürabang, na item ajak nungji kümzüka alitsü ta shibaji baji lir. Mara nung aliba tzü tako wara nungi kümzüktsü Tsüngrem dak tashi aser solution ana nung dang lir. Na, pa dak tashi lir, aser solution a lir. Saka nai Tsüngrem dang masü, kar anema madang nem nema mapang ajak nung lalur asü, ne mapangji. Mulung maji, mulung masü, nem nemba nung dang ne mapang ajak lalur asü. Arung, ilimi apusodi. Tenetbuba nung, tatembangbuba nung, verse 26e nungji kodang madangdir, kechiaser na aneptsüba Kibubaji ni lir ta shia lir. Shi nung taneptsü, tanela nung taneptsü, political nung taneptsü, economy nung taneptsü, socio-cultural nung taneptsü, yamala ajak nung taneptsü ngunera asenok mara nungi ilimi apusotsüla. Tetezü, kechi? Majunga, takoa, na mara ta metettsü munga, kechiba takotsü, maratsü, jima dang alitsüka asenok. Metettsü munga, iba nung kechiba alitsü. Arung asenoki ilimodi, it is just 7 miles away. Ya talangka masü ao ya. Mile 7 tang ao ya. Anungji, nai aser ni iba küm tasen nung, iba mera tasen, mara nungi ilimi odi ta asenoki mulung süa apusora, temoatsü jenti Tsüngremi yuja alitsü. Nai aser ni kilometer 11, mile 7 aotsüji talanga ta tsübo bilema alitsü südi. Saka asenok yang mera mezüngbubaji akira, tanangbajibo Tsüngremi asenok pa ain jungkaya tokba nung anitsü kar. Item tatalokba ajak ya kodang asenoki reprangdangdir, Israel nunger ya ita ana ser anogo 15 shi tai nang liasü. Parnok Egypt lima nungi toktsür apusür, tsükchir dang nung agi jinteter, temerem tzüyim atenteter, pelateba ken tentep. Aser iba sülenjibo ano parnok lisem lima ya adong, aser tim atemba iba lir. Ita ana ser anogo 15 shi nung iba ya atalokba, asenoki anita 16 ka nungji angur. Ser asenoka Kibuba den jaja tenzüker joko mapang koba bika, küm koi ka tain kümer, mapang koba bika arur, ta ni asenok dang asüngdanger. Tanü tashi pa sayatenya nung mamangteter asü? Tsüngremi aniba, na, mapang tatsüka tsüngda nung dang parnok temerem tzüyim atena sayatenya nung aniba. Parnok anitetba dang masü, saka Egypt nunger ajak tepsetba. Tesüngmangtsü parnoki ibaji angu. Saka mapang tatsüka tsüngda nung iba sayatenya to amadok. Parnoki iba takok ngur pelaba ken atenba ano ola mesama dang sa, parnoki ano anema jembiji sadang parnoki inyaktetba. O, mara, takobo mapang shia experience aser Kibuba dak taneptsü lir, pa nungi tzü tanang angur ta metettsü munga, asen lenirtem, aser Tsüngrem anema nemnemba dak alaka, Elimmi aotsü asoshi tebilemba aser tejangraba kecha maliasü. Elimji talangka nung masü ko, ana nung dang lir ko. Saka Elimmi aotsü asoshi mejangraba nüburtem asü, ta ni asenok dang asüngdanger. O, asenok Yisu dak amangba nung dang temulung ser mena alitsüba masü. Mesüra bang ani süngzüka kazütsü mapang süitemogo. Majunga tabo ashir, saka kobika tzü tako dangji makazütsü. Arung, iba küm tasen nung asenok apusodi, Elim adongtsü, aser ano atena aotsü di, Kibuba inangzükba kodak lima madong tashi, jaja jin jajatsü, iba Tsüngrem o ajanga asenok ajak ayongzüker. Mara nung joko ojang alitsü, Elim ana nung dang lir, anungji Elim adongtsü, asenoki sarasadema iba 2021 küm apusotsü asoshi ayongzüker. Tsüngrem o angashir, aser benshir ajak Tsüngremi maneni moajang. Asenoki iba tekülem tembanga ken ka tentsü, ken züngdangba 175. Temoatsü tsünglu yoktsü, yameim tenangzükba, tsüngsang mopung tajung ajak, pai kotak nungi yoker. Tsünglu, tsünglutsü ama, temoatsü aginer. Onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yoka. Temoatsü tsünglu yoktsü, onok asen tenshitsü. Tenemlen tentem ajakle, talobo tsünglu yoker. Tsünglu, tsünglutsü ama, temoatsü aginer. Onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yoka. Temoatsü tsünglu yoktsü, nai onok dangi yoka. Onok dang tasen kümdakjang, tang ne oto shidakjang. Tsünglu, tsünglutsü ama, temoatsü aginer. Onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yoka. Temoatsü tsünglu yoktsü, tanüsa anudakjang. Tang Tsüngrem tsüngdang nangzüker, tang Yisu dangi ajak. Tsünglu, tsünglutsü ama, temoatsü aginer. Onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama. Asenok den iba tekülem tembanga sarasademdi. Hallelujah, Kibuba ne tenüng asanger. Nai ajungba nai meimba item ajak asoshi ne nem tenüngsang tetushi maneni agütsür. O Kibuba, küm tasen ka nai onok nem moatsüogo, tenangzükba jenti nai onok nem yuja kara. Anungji tenangzükba kaken kaken ta onoki nguteta, iba tenangzükba ne dang meshia onok tasü ita tamang tir küma alitsü, Kibuba nai tayongzükba o tulu agütsü nung pelar. O Kibuba, kar danga mara nung agi apusotsüla ta metet saka mapu süteti lira nai tashi agüjangma. O Elimji talangka masü ko, ana nung dang lir ko Kibuba. Süra kechiba onoki metet sümunga mara tako tsü lidak dang onok alitsüka. O Kibuba, Elim tonga nai aniang. Tsüngrem, tsübokdakter sürana asangdong, neter aliba, tesümangtsü tebur tajung jaka ana nung dang lir süra kechiba onok tako tsü lidak onok timtema alitsüka. Anungji Kibuba, timtema alirtem, yarita alirtem, temenen lartem, aji ajung nung, aji ajemba nung alar kümera alirtem, Tsüngrem nai tashi agüjang, aser iba mara lima onoki toktsütsü, aser Elim tonga aotsü Kibuba nai onok aniang ta ne dang taochi mishir. Iba taküm o temoatsü tulu nai onok dangi yok nung kanga pelara. Tsüngrem iba taküm o onok den maneni jembiang, tatidang arudang, timtem arudang, tejashi arudang, O Kibuba, Elim kanga talangbo pila maliogo ta onoki angatetdakjang, aser ne dak tamang kar, na anema masü saka ne dang asüngdanga nai mulungba ama alitsü, nai taochi tangatetba agüjang. Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung ayimten na mepia sarasademer, nai koda mulung yamaji dang sang. Amen.